Deutéronome chapitre 33. Bénédiction prophétique de Moïse. Voici la bénédiction par laquelle Moïse, homme de Dieu, bénit les Israélites avant sa mort. Il dit : L'Éternel est venu du Sinaï, il s'est levé sur eux de Séhir, il a resplendi de la montagne de Paran, et il est sorti du milieu des saintes myriades. Il leur a, de sa droiture, envoyé le feu de la loi. Oui, il chérit les peuples. Tous ses saints sont dans ta main. Ils se sont tenus à tes pieds. Il est ton porte-parole. Moïse nous a prescrit la loi, propriété de l'assemblée de Jacob. Il était roi en Yeshurun, quand se réunissaient les chefs du peuple, ainsi que les tribus d'Israël. Que Ruben vive et qu'il ne meure pas, et que ses hommes soient nombreux. Voici sur Juda ce qu'il dit. Écoute, Éternel, la voix de Juda, et ramène-le vers son peuple. Que ses mains le défendent, et que tu lui sois en aide contre ses adversaires. Sur Lévi, il dit. Tes Toumines et tes Ourim ont été confiés à l'homme fidèle envers toi, que tu as tenté à Massa, et avec qui tu as contesté aux eaux de Mériba. Lui qui dit de son père et de sa mère, je ne les regarde pas. Lui qui ne distingue pas ses frères, qui ne connaît pas ses fils, car les Lévites observent ta parole et gardent ton alliance. Ils enseignent tes ordonnances à Jacob et ta loi à Israël. Ils mettent l'encens sous tes narines et l'offrande entière sur ton autel. Bénis sa force, ô Éternel, agrée l'œuvre de ses mains. Blesse les reins de ceux qui s'élèvent contre lui et de ceux qui le haïssent. Qu'il ne se relève plus. Sur Benjamin, il dit, c'est le bien-aimé de l'Éternel, il demeure en sécurité auprès de lui. L'Éternel l'abrite toujours et demeure entre ses épaules. Sur Joseph, il dit, son pays sera béni de l'Éternel, par les largesses du ciel, par la rosée, par l'eau qui s'étale dans les profondeurs, par les largesses des produits du soleil, par les largesses de ce qui germe chaque mois, par les prémices des antiques montagnes, par les largesses des collines éternelles, par les largesses de la terre et de ce qu'elle renferme. Que la faveur de celui qui demeure dans le buisson vienne sur la tête de Joseph, sur le front de l'élu, parmi ses frères. Son taureau premier-né lui donne de la magnificence. Ses cornes sont les cornes du buffle. Avec elles, il frappera les peuples tous ensemble, jusqu'aux extrémités de la terre. Tels sont les myriades d'Éphraïm, tels sont les milliers de Manassé. Sur Zabulon, il dit, réjouis-toi, Zabulon, dans tes expéditions, et toi, Issachar, dans tes tentes. Ils appelleront les peuples sur la montagne, là, ils offriront des sacrifices de justice, car ils suceront l'abondance de la mer et les trésors cachés dans le sable. Sur Gad, il dit, béni soit celui qui met Gad à l'aise, lui qui repose comme une lionne, il déchire le bras et le crâne, il a choisi les prémices. Car là est cachée la part d'un chef. Il a marché en tête du peuple. Il a exécuté la justice de l'Éternel et ses jugements envers Israël. Sur Dan, il dit, Dan est un jeune lion qui s'élance de Basan. Sur Nephtali, il dit, Nephtali, rassasié de faveur et comblé de bénédictions de l'Éternel, prend possession de l'Occident et du Midi. Sur Azer, il dit, béni soit Azer parmi les fils, qu'il soit en faveur à ses frères, et qu'il plonge son pied dans l'huile. Que tes verrous soient de fer et de bronze, et que ta santé dure autant que tes jours. Nul n'est semblable à Dieu, ô Yeshurun. Il chevauche les cieux pour venir à ton secours, et les nuées dans sa majesté. Le Dieu d'éternité est un refuge. Sous toi se trouvent des bras éternels. Devant toi il a chassé l'ennemi, en disant « Extermine Israël, demeure en sécurité ».
La source de Jacob est à part, dans un pays de blé et de vin nouveau, et son ciel distille la rosée. Heureux es-tu, Israël, qui est comme toi, un peuple sauvé par l'Éternel, le bouclier de ton secours et l'épée de ta majesté. Tes ennemis défailleront devant toi, et tu fouleras leur haut lieu.